Teman-teman kita masak dulu teman-teman. Ini ayam goreng, ayam kampung. Ini ada cabai, ini nanas, kemudian ada terong rebus sama ayam rebus teman-teman. Nah teman-teman kita goreng cabai ini. Cabai ini kita goreng teman-teman. Kita kasih penyedap dahulu. Kemudian langsung kita campurkan nanasnya ini. Sudah digoreng tadi. Halo teman-teman, selamat malam. Kita makan dulu teman-teman. Inilah sambal nanasnya teman-teman. Sambal nanas, ada rebus terong, ada timput atau oyong. Kalau di bahasa saya timput teman-teman, kalau bahasa sini oyong. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Nah, ronde kedua teman-teman, nambah lagi nih. Nah ini teman-teman, pas sayurnya. Oke teman-teman, selesai.